Читаю тексты пердивертаранта. Канделихей. Ноших оли мужика кен вяндой канделихей. Кусе эле. Се оли оскарвем пеша. Чабатон омбелей. Се оли сиамярвес. Тюниемес пия. Виш вирстат. Kolme taloit kylä Oskarv. Oskarveks sanottiin. Se viandoi hyvin kandelehei. Millainen oli kandelehjanal? No, sillä oli kuusisas puus, oli laadittu hälai. Sydän oli otettu jääre kandelehes. Kudaman nokai strunat oli sidottu, kas se oli vähäs kaidemp. I randat oldi jätetty ylempää. Siihen oli pantu niihin provolokke, kudaman strunat oli sidottu. A toinen puoli oli koosei strunat. Ne oldi pitempät ja lyhempät. Чтобы разной иен олиш вятес. Sit oldi hlapunat puužet, kuvas puus koivužes laadittu. Nil hlapunoil puunuil strunat. Kindatel asetti jänet. No, viandoi hän hyvin. Me poigat taljankai vietti, kalbisodai kun tulimme. Kun hän oli kyläs ompelmas, ka Oskarin piesät kysytti netset. Heille se parantaminen vändände. Se kuistulalle pani, sit viandau. Kuite pläsitti, muga i viandau. Du sit käskidi hälle, piesä, viandada pajata. Nu hän sit viandau, se kägi kukku, kui se päivä hälai oli. Hän osais pajattada.